muaj ob niam tub nkawd nyob nkawd. Ces thaum ob niam tub tus ntxhais tseem yau yau, ces tus ntxhais no nws muaj phooj ywg ntau ntau, ces nws caw nws cov phooj ywg tuaj nrog nws niam nkawd nyob. Tab sis tus me nyuam ntxhais ntawd hais rau nws niam hais tias, Niam, koj nyob twj ywm tom txaj na, thaum kuv cov phooj ywg tuaj, koj nyob twj ywm tom txaj, koj txhob tawm los. Nws hais no rau nws niam, ces xyoo dhau xyoo nws niam ua li ntawd, xyoo dhau xyoo. Ces thaum tus ntxhais no nws tiav hluas nkauj lawm, ces nws paub tab, tus ntxhais no paub tab lawm. Ces nws ua li rau nws niam, ces muaj ib zaug nws niam xav tsis thoob li, ces nws niam hais rau nws tias, Me ntxhais, thaum koj muaj phooj ywg tuaj ces koj kom kuv nyob rau tod, puas yog koj txaj muag rau kuv? Ces tus ntxhais tias, Yes niam, kuv txaj muag rau koj. Es vim li cas koj txaj muag rau kuv? Ces tus ntxhais rau leej niam, Niam, vim koj zoo li ko, vim koj zoo li ko kuv thiaj txaj muag rau koj. Ces yog li ntawd leej niam thiaj li tias, Me ntxhais, qhov kuv zoo li no, ces kuv piav rau koj hais tias cas kuv lub ntsej muag zoo li no. Me ntxhais, kuv qhia rau koj, thaum koj tseem yau yau, koj tseem tab tom khiav tau tsis tsawg xwb, ntawm wb muaj ib lub qhov cub, muaj ib lub lauj kaub ua dej kub kub nyob rau hauv, es koj pheej khiav ncig lub qhov cub ntawd. Es muaj ib zaug koj khiav ncig koj lub tsho no cia li mus khuab rau lub lauj kaub ntawd, es kuv nyob tom no kuv khiav los mus, es kuv khiav los mus es kuv muab koj tshem, es cov dej kub kub no cia li los hlab kuv lub ntsej muag, hlab kuv lub ntsej muag, es kuv lub ntsej muag thiaj cawm tag li no. Es kuv qhia li no rau koj paub hais tias koj txaj muag rau kuv los tsis ua cas, tab sis kuv xav kom koj paub hais tias kuv hlub koj npaum li ntawd, es kuv cawm koj, es cov dej thiaj tsis hlab koj. Lub sij hawm no leej ntxhais cia li quaj, cia li zaum rau hauv teb, Niam, kuv thov txim, kuv tsis paub hais tias koj tau cawm kuv, koj lub ntsej muag koj thiaj cawm tag rau kuv. Thov koj zam txim rau, koj zam txim rau kuv, es koj, hnub no kuv paub hais tias koj hlub kuv npaum li cas, hlub kuv npaum li cas. Nyob rau hauv Vajluskub lo lus hais tias niam, lossis leej niam lossis cov ua niam, tshwm tshaj li 300 txhiab 300 zaus, more than 300 times in the Bible, lo lus niam lossis mothers or mother nyob rau hauv Vajluskub. Leej niam yog tus uas tseem ceeb heev rau peb noob neej lub neej. Leej niam yog tus tseem ceeb heev rau peb. Leej niam yog tus muaj kev hlub puv ntoob rau peb ib yam li leej niam rau tus ntxhais. Nws xwm muab nws lub ntsej muag, nws tus kheej cev laj tawv cawm nws tus me nyuam, kom txhob kub nws tus me nyuam. Leej niam zoo npaum li ntawd rau peb. Leej niam zoo npaum li ntawd. Tsis muaj ib tug twg yuav zoo li leej niam lawm os cov phooj ywg. There is no one else is like mother. There is no one else like mother. Tsis muaj ib tug twg zoo li. Es txawm yus niam twb tsis zoo nkauj, ces yus niam twb tsis siab li yus, los tsis muaj leej twg zoo npaum li yus niam. Yus niam yog tus zoo tshaj plaws rau yus lub neej. Es nyob lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug twg yuav zoo li leej niam, vim leej niam muaj plaub yam li no nyob rau peb lub neej. Leej niam muaj plaub qhov nuj nqis li no nyob rau peb lub neej. Ib, leej niam yog tus muab sia rau yus. Leej niam yog tus muab sia rau yus. Mother give us life. Leej niam yog tus muab sia rau yus. Qhov thib ob, leej niam yog tus cog yam ntxwv zoo rau yus xyaum. Mother build our lives by being the living example for us to follow. Leej niam yog tus cog yam ntxwv zoo rau yus xyaum. Qhov thib peb, leej niam yog tus cog txoj kev ntseeg rau hauv yus. Mother is the one who planted the seed of faith in our lives. Leej niam yog tus cog txoj kev ntseeg rau peb lub neej. Qhov thib plaub, leej niam yog tus nrhiav yam zoo tshaj plaws rau yus. Mother seeks only the best for us. Leej niam yog tus nrhiav yam zoo tshaj plaws rau yus lub neej. Es leej niam zoo li no rau yus lub neej, tsis muaj lwm tus nyob lub ntiaj teb no yuav zoo npaum li yus niam lawm. Ces hnub no peb tig rov qab los mus pom peb niam, ces peb tig rov qab los mus ua tsaug rau peb niam, tig rov qab los mus hais lus zoo rau peb niam, tig rov qab los mus hais lus pab zib rau peb niam, txhawb peb niam lub dag lub zog. So let us thank our mom. Let us appreciate our mom. Rau qhov nws ua txhua yam rau peb lub neej, tsis muaj ib leej twg nyob lub ntiaj teb yuav zoo li peb niam. No one else is like our mothers. Let us pray.